Feliz nochi, televidente. Saludos cordial. Nos ta aki for di Setar Cero Blanco. Pa aki trece pa bo un otro edicion di Magia di Pasco. Mi tin cu menciona na inicio, ya mi a bisa bo nochi, mi tin cu menciona cu Setar keda espectacular. Ora mi tabata bin riba e caminda pa yega aki na Setar, impresionante. Ma puntra Roxana ori, pa mi ta un di e prome biahanan cu semper Setar ta decora bunita paden, pero locual cu nan a haci pafo ya aki ta algo espectacular. Mi tin sigur cu hopi hende ta bay pone Setar riba nan lista pa bishita ora cu bo ta core rond wak e luznan, paso el a keda hopi hopi bunita. Nos camarografo, mi tin sigur, hunto cu nos producer activo, ya caba ta tumando shot di practicamente locual cu mi ta papiando di dje, pa cu nos televidentenan tin un bista di con bunita Setar keda. Di berdad, echt, pabien na esunnan cu a decora. Aki rato Roxana mes tin mas sorpresa, no ta solamente aki na Setar, pero nos tin un sorpresa mas pa anuncia ora cu nos ta entrevistando Roxana aki rato. Kiermen, esey ta locual cu mi kier avisa, nos tambe tin un programa super great, un bon siman, by the way, nos tin un programa yena cu energia positivo, cu cosnan bon. Nos tin awe Las Únicas, ta hunto cu nos, parti pafo, aki na Setar, dealnan special pa temporada. Bo sa cu ora nos ta na Setar, ta cosnan great, dealnan, campaña, kiermen djis keda ey den sintonia, e programa tambe ta super great awe. E beyesa di e programa, mi tin cu saluda anochi, cu ta Xiomara Everon, cu ta hunto cu nos, pa cu e saluda abo tambe, televidente, y deseando bo un bon siman. Xiomara, bon siman, bon bini, contento di por ta hunto cu bo atrobe. Hopi contento di otro edicion mas cu nos ta den aire, contento di tin bosonan cu ta hunto cu nos den cada transmision, contento di wak bo atrobe, Ivo, di nos por comparti un otro magia, edicion especial, awe cu nos aki na Setar. Manera bo a menciona, Ivo, di tempran caba m'a yega, m'a cana tur rond, ta asina bunita, m'a sinta un rato, ami den e garden aki na di Setar Cero Blanco, hopi bunita, wak si bo no ta sinti ainda, mi ta bisa e feeling di fin di aña di Pasco, akinan bo ta haye, bo ta sinti sigur. Pabien na tur esnan, mi ta kere tin un team grandi cu a decora awe, y sigur akinan na Setar, na tur Setar ta bunita decora, pero awe sigur esaki ta e ambiente cu bo ta haya di fin di aña, Ivo. Bo sa ora algo wow bo? Si. Anto el a wow mi. Ora cu m'a bira box, bo ta bira box pa bo drenta, mi di wow. Bunita. Hopi bunita. Bo ta wak e matanan berde cu cora, full e jardin, nos por bisa jardin di Setar Cerro Blanco, ta completamente na luz den e patio cu bo a bisa ora, Xiomara. Nan tin e snowman nan, nice, nice, hopi bon. Pabien na Setar pa contribui cu e ambiente di fin di aña pa cu clientenan. Mi sa cu Setar ta cera anochi, pero e ta un forma pa bisa danki tambe, no? Pasobra cu esaki ta algo cu hopi hende lo bay pasa, busnan lo pasa mira. Tin bus pa bay wak luz, tin famia ta sali keiro, Ivo. Nos mes, ami den fin di siman mi ta gusta wak, unda tur tin luz, ta echt trece ambiente fin di aña. No, hopi nice, hopi nice mes. Anto e ta dushi tambe, no? Pasobra cu poco poco bo ta mira cu Aruba ta decorando, poniendo luz, casnan, rotondenan, etcetera, etcetera, cu ta custumber cu ta decora, dus pa nos sinti ambiente di fin di aña, nos sa cu nos ta den Awe temporada. Un luna. Ah, Falta un pa luna. Pasco. Si, nos sa cu nos ta den temporada di eleccion. Eleccion ta kita tiki di atencion ey, pero otro siman diabierna ya caba eleccion ta tras di lomba, ya caba nos sa cua ta e partidonan cu haya asiento den parlamento pa otro siman. Te ora mi ta kere pa e dialuna dia 8, sigur mi, dia 9, e dialuna dia 9, e ora nos por bisa cu full atencion ta riba fin di aña, pasobra con cu bay bin ta keda eleccion. Eleccion di un pais ta keda importante, e ta keda trek atencion, y otro siman diabierna no tin Magia di Pasco, by the way, ta bon pa mi informa, no tin Magia di Pasco siman diabierna, ta logico, pasobra Telearuba completo, su production, ta concentra riba eleccion, y na momentonan aki, cuanto tin 5 pa 6, 9, otro siman, ya caba nos ta den resultado di urna electoral. E servidor aki, un aña mas, tambe tin e oportunidad pa bay 13 esaki pa bo ariba Telearuba Canal 13, caminda nos tambe pasa urna pa urna. Nos a caba, Xiomara, 3 aña y medio, 4 aña pasa. 4:30 di mardugá, ku e último urna elektoral ke men nos ta kalkulá ku mas o ménos esei lo bai bira. Imaginá bo ku e tim akinan ta bai traha asina duru pasobra so for di 5 ora mainta kaba, mi persona mester ta na Telaruba pasobra nos ta den e promé tim ku ta traha mainta, pero di bèrdat mi kier duna nan Di awoki kaba full e production team ku a hinka un tremendo team den otro pa asina aki nos hasi e kobertura total total nos bai duna bo detayes tur kos bo mester pone teleruba i lag'e nan for di mainta tempran. I ta manera ku bo ta bisa nan prome mi entrevista Roxana laga nos promote un tiki nos nos produkshon di otro siman djabièrnè enkabesá pa Rona Rona Tromp ku ya kaba a sinta huntu ku Hefe di produkshon, Giovanni Muller, Giovanni Kok, tur a sinta pa asina ki presenta e e produkshon ku ta bai tin. Manera pa bisa korektamente, 5 or di mardugá e promé tim ta bai ta riba kaya i tin hende, no Xiomara, ta kuminsá 5 or i nan ta kaba ora mi kaba 4:30 di mardugá. Sí, mi ta kere full Aruba ta kompañá bo e ora ei. Bo unda ku unda ku bo kore rònt bo pasa bai, Mi sa ku hopi famianan ta saka televishon pone pafó, bo ta wak ful den veranda, tur kaminda hende ta sinta, bo ta wak Tele Aruba. I nos ta gradisí tur hende pa hasi e choice pa nos. I ama tende, mi a haña un sneak peek di lokual ku ta bai tin prepará ta algu magistral. Bo sa ku Tele Aruba semper tin un produkshon inmenso ku ta wòrdu hasí for di mainta, pero muy en particular anochi ora cu nos lo tuma over pa shete or di anochi mi lo tin cu drenta, pasobra cu ya segun experiencia e prome urna electoral cu ta drenta ta shete or, shete or y diescinco cu ta esun mas chikito, bo tin hospital, bo tin kia, bo tin e urnanan electoral cu ta drenta y e piek ta eigenlijk 9:30, 9:45, e ora bo ta bay haya nan uno tras di otro ta drenta, anto hende e dia ey ta un cos nan kier. Wak resultado. Wak, nan no kier mira propaganda, nan no kier tende yu hende papia, nan kier wak resultado pa nan skibi i nos i nos semper a duna bo esei. E prome ku ta na bo e resultado i e prome ku ta ku ta ku pa bo skibi i wak i nos ta na bo pronostiko tur kos. Pero esei nos ta laga pa un otro dia pasobra nos ta na Setra awor aki. Roxana, laga nos invita bo pasa huntu ku nos awe nochi pa asina ki bo saluda E pueblo di Aruba, nos ta kinan un biaha mas, ma nem a bisa bo awor y permiti mi den aire bisa bo tambe, masha, masha bunita mes Seidra keda. Bon nochi Ivo, bon nochi Xiomara, hopi hopi contento di tin boso atrobe kinan na Connection Center, Setar na Cerro Blanco, y manera bo a mira esaki ta un team grandi di coleganan di Setar mes, lidera dor di Elvira van der Wiese, un di nos coleganan kinan na Setar cu a Zòrg pa e dekorashon di tur e matanan, di tur e, bon por e artíkulonan ku ta ta tin di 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 lus, nan a hasi el ke esaki pa simannan largu. Wow, hopi bunita, hopi bunita el a keda. Awor, Roxana, promé ku nos papia riba kampaña, etcetera, etcetera, nos sa tambe ku bosnan ta enkargá ku e rotonde mes akinan na Cerro Blanco. Kiko nos por spera e aña aki? Sí, manera semper tur aña nos ke bin ku algo tòg un tiki diferente, bin ku nan konan bunita. Mi ta kere ku ta hopi importante pa tur nos rotondonan ta dekorá. Dus mi ta bisa mas kompania tuma inisiativa pasobra ta hopi grei di kore rònt i wak e, bo bisa Aruba dòrná. I pa nos Cerro Blanco ta un ku nos ta a a own di basta aña kaba i e aña kinanan na djabièrnè awo. Nos ta bai inaugur'é e aña aki. Mi kolega Eso ta esun ku a zòrg pa hasi tur e bestelling ei. Mi ta imaginá ku asina ku karnaval kaba ya nos a kuminsá wak kiko ta bai bin riba e rotonda di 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 Cerro Blanco. Dus e ta un koko ya na mart kaba nos ta kuminsá hasi nos bestellingnan pa e kon a yega na tempu. Dus no, nos ta invitá pueblo henter pa djabièrnè awor rònt di 6:30 asina ku e sol lo baha un tiki nos lo inaugurá e lusnan riba e rotonda di Cerro Blanco. Ora nos ta invitá tur hende pa pasa rònt, para, wak, su lusnan ta wòrdu sendí, 6:30, djabièrnè ora ta bai tin músika, ta bai tin ambiente, tur kolega di Seter ta bai tin nan presente, e ta kontribuí na ambiente. Manera mi a bisa awor i Roxana, boso no ta habrí anochi, pero esaki ta manera un thank you na boso klientenan. Sí, pa nos ta hopi importante pa keda mantené tradishon di dekorá Pasku, fin di aña, drecha lugarnan ku lus i pa nos Drecha e edificio di Seiter Cerro Blanco cu luz y tambe rotonda ta algo hopi importante pa nos. Kico nos tin mira awenochi? Kico bosnan tin pa nos awenochi? Souiso mi tin mi colega kinanan, mi dici cu mi ta introduci un colega nobo cu a caba di join nos team, Jerwin Brito, cu lo bay duna informacion over di kico ta e campaña cu nos ta bay tin pa tur nos clientenan y durante henter e seccion di awe nos ta bay tin Julie, Esu cu Vanessa cu ta bay duna kico ta e promocionnan cu tin riba e productonan di Seiter. Fantastico. Nos tin e colega nobo, bani bo Ivo. Ah, te ki di biaha. Eso, ma e ta para yamando, ma bira wak e ta. E nomber atrobe? Bon nochi Ivo, con bai? Bon nochi televidentenan. Mi nomber ta Jerwin Brito. Conta nos un tiki kico Aruba ta bay mira awe, kico ta parti di bo seccion. Dice un tiki sobre esaki, rato nos tin e seccion mes. Wel, mi seccion ta bay papia over di e campaña di Setar cu yama Christmas Kindness. Anto esaki tin haber cu 25 premio na balor total di 25,000 florin. Dus bo por pensa, bo por gana un MacBook, un iPad, un Apple Watch, you name it. Y hasta prijsnan cash. Jerwin ta e tipo di hendenan manera ami no ta warda nada pa seccion, bisa tocó di biaha. Ami ta asina ruman, no no conta mi nada pasobra mi ta bis'é. No more surprises. Di biaha. Ke men e campaña ta 25 ganador? No, 25 premio na total tur di 25,000 florin. Wow! 25 premio total 25,000 florin. Aki rato nos ta bay mas den extenso pa cu esey y entre nan bo bisa MacBook. MacBook, iPad, Apple Watch, grill, prijsnan nan cash, you name it. Tin hopi mas. Super. E ora y keda pendiente pa esey tambe. Roxana, un bia mas danki pa tin nos akinan. Danki, danki ta pa bosonan tambe tey kinana, pa nos ta hopi contento pa tin bosonan cerca nos awe nochi. Y mi kier a anuncia tambe cu despues di esaki nos ta bay pa e nos promocion di Pasco cu nos ta bay lansa un djis. Ok, promocion y Pasco, no bay un caminda, keda cu nos. Ta Roxana, hefe di mercadeo hunto cu nos y Jerwin, un colega nobo cu awe nos ta introduci na nos televidentenan tambe. Tur bo ta bay mira mas den nos seccion. Pero Xiomara nos tin musica pa nos habri pone ambiente, o no? Sí, claro cu sí. Nan ta cla ca di tempran nan a practica, nan a train, check sound, awor nan ta cla pa hinca nos den ambiente di fin di aña. Anto bo sa ki ta bunita? Mientras cu bo ta wak Las Unicas, disfruta di nan musica, nos camarografonan ta na bo e shot bunita di con Seiter a keda. Ata aki mesora, Las Unicas. Wow, bo sa e ambiente ki mi ta cambia pa nada di mundo. Aruba tin un ambiente unico fin di aña. Cabe scucha un di e cancionnan di Las Unicas y cu mi ta un dje nobonan cu nan tin tambe celebrando nan diescinco aña. E aña aki e ta un ambiente hopi dushi. Mi ta scucha muziek, Xiomara, mi ta wak e luznan, e ta algo increibel. Imagina bo cu e ambiente ta asina dushi cu un dje aki bo por puntra nan tambe cu Las Unicas ta bay Boneiro Pa asina aki deleitá e pueblo di Boneiru ku tambe a pidi nan presensia. Asina dushi nos hendenan ta selebrá e temporada di fin di aña, Ivo. Nice, nice, nice. Ki rato mi ta kombersá ku Uka pa e splika nos di e biahe pa Boneiru ei ku nan ta bai hasi i nos sa ku tin hopi hende di Boneiru ku ta sintonisá nos ke men bo por haya un tiki informashon di e biahe di Las Únicas pa Boneiru pa bai toka. Roxana, Tur aña ta un tradishon ku Seitar i tur hende ta wardando riba e commercial di Seitar pasobra bosnan ta hasi algo úniko kuné. Kiko tin e aña aki? E aña aki e commercial a wòrdu hasí, e ta un tiki mas largu ku normal. El a wòrdu liderá dor di Julie. Hopi biaha e ideanan di commercial ta wòrdu kreá den nos team di merkadeo mes, hopi kreatividat. I e mensahe su tras ta bondat. Dus pa nos mi ta kere ku e temporada di Pasko nos mester pensa un ratu. Ki importancia tin di ta duna bondad na bo ser keri? Dus esey ta e mensahe, mi ta spera cu e pueblo di Aruba gust'e. E ora no ta keda nada otro mas pa anuncia na bo televidente esaki ta bay bira e commercial cu Roxana papia di dje di Seiter cu lo bo bay mira den tur show, den tur propaganda cu Seiter ta na television Lo bo bai mira e propaganda aki awe nos a lans'é pa promé biaha den Magia di Pascua i e mensahe ku Seiter kier trese ku e commercial aki ta bondat. Un palabra masha bunita, masha importante pa nos tur ku ta bondat. At'aki e commercial di e temporada aki di fin di aña di Seiter. Pasa un bon dia. Setar, creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Setar, creando felicidad. Alsjeblieft juffrouw. Ah, danki. Ai Setar, creando conexion tur dia. Bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña yega. Laga e spiritu y Pasco sigui pega. Duna un man pa bo ruman. Setar, creando felicidad. Duna di curason. Pasi e mundu bunita ku Seitar, kreando momentonan speshal ku famia, danki na Seitar. Bonito mes no, e tur aña Seitar ta bin ku un inspirashon, un mensahe, anto ora ku bo wak e propaganda di Seitar mi no sa mas bo ta sinti ku nos ta den e temporada di fin di aña. E kalender ta sigui draai i bo ta koriendo hopi lihe awe, bin awe net un luna ta Pasko i p'esei tambe magia di Pasko semper nos ta purba di inspirá, nos ta purba di bo sa motivá, pone smile riba grandi i chikitonan kara i bo i bèrdat e reakshon ku nos ta haya tur kaminda esnan ku ta manda salus tur anochi pa nos hopi hopi danki di kurason nos ta apresiá esaki. Nos a sinta den plaza ku Xiomara papia di dje awor ei, e ta un plaza, esunnan ku ta bin na e Connection Center aki na Cerro Blanco di Ceitar. Dilanti di e edifisio tin manera un plaza ku bo por sinta, tin un tin un dekorashon tambe amazing. Awor nos ta ta pará dilanti manera un kerstboom, dekorashon amazing. Nos tin bista awor aki, sigur mi ta un pesebre, no Xiomara? Ta un pesebre hopi bunita ku nan ku nan a traha akinan i nan a dekor'é masha bunita. Ki rato nos televidentenan ta bai mira e pesebre ku nos ta papiando di dje. Ta algu espektakular lokual ku Seiter hasi aki. I pakiko mi ta keda menshon'é? Pa hendenan bin wak e, pasobra por ta Seitar no ta riba bo ruta, normal Seitar no ta riba bo ruta di wak lus, pero e aña aki bo tin ku hink'é, pasobra e ta hopi hopi bunita i mi tin sigur ku nan ta bai hasié mas Saka bunita. potret. Saka potret. Dal Ey, un video. bo sa kuantu spot tin Sí, akinan hopi ku bo bunita. saka potret? Bo sa, mas bunita ta tambe Ivo pa e muchanan. Muchanan ta Sí. gusta esaki masha hopi mes. Sí, sí, sí. Dus e mester bira un di bo puntonan ku Bo bo ta tin pasa bishita. ku Puki ku Kuki bin Ku saka patras. Puki ku sigur, sin duda, sin duda. Nos ta looking forward pa e dia ku nos lo bai kore rònt ku nan pa pa saka potrèt. Algu bunita, seiter sigur. I e rotonda Ku ta bai wòrdu keda bunita. Djabièrnè un seis ora i mei nan ta invitá ful e pueblo di di Aruba pa pasa na e rotònde, para, baha, wak ora ku nan sende lus. I Roxana a bisa di mart nan ta trahando riba dje, di mart nan hasi bestelling, dus bo por verwagt algu grandi, algu bunita na e rotònde. E ora ei nos ta bai break komersial, ora ku nos bolbe nos tin e promé sekshon parti paden. Di Seitar campaña ya caba nos a haya un sneak peek Xiomara. Bisa cu tin un sorpresa mas. Tin un mas. Tin un mas tambe. 25 premio na un balor di 25,000 florin total. Ke men no ta wega. Ke men ta hopi hopi no informacion nos ta bay duna bo di Seitar awenochi. Keda cu nos. Break un rato asina aki. Ya nos ta bay cu mas aki for di Connection Center Cero Blanco. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. E temporada di fin di aña aki nos kier para ketu i selebrá abo. Na PDL abo ta sentral i ta trese kontenido i propósito na nos mishon. Guiá pa medio di fe, nos ta anhelá yuda engrandesé kada individuo, kreando oportunidatnan nobo i no pa trabou solamente sino bidanan transformá. E esensia di tur selebrashon ta kompartí un ku otro, dunando balor na esnan ku ta rònt di bo. Nos famia, bo famia di PDL, ta deseá abo i bo sernan kerí felis dianan di fiesta! Ku e bendishon di Dios drama ariba kada ogar, paso abo ta importante. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo kurpa balansá na bo propio ritmo. E kurandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di kropraksia i e salud en general. E kurandero, bo salud ta den bo man. I nos ta bek awe na Seitar, na Cero Blanco, caminda cu di berdad pafó ta espectacular, paden tambe decoracion, nos ta para dilanti un kerstboom masha grandi, bunita decora. Basta nan tin un team di di bera hopi creativo, no solamente di mercadeo, pero nan team tambe cu ta decora tambe ta super creativo. Esey mi ke duna bosonan pabia un biaha mas pa e bunita decoracion cu boso ta haci y atrobe cu bosonan ta trece ambiente di fin di aña. Awe net un luna nos falta pa nos celebra Pascua. Imagina bo con lihe dien ta pasa bay. Anto ta bon pa nos cuminsa duna algun detayenan, por ehempel ora cu bo ta cliente di Setar, beneficionan cu bo ta haya, diferente campañanan cu nos tini, servicionan cu nos tini. Asina mes, bo a haci un bon introduccion. Wel, Xiomara, manera bo ta bisa, un aña a pasa caba. Awor nos a papia cu e conan cu nos a mak mei aña pasa. Ey ta increibel con lihé e tempo ta bula. Awe ta 25, dus manera bo sa, aki un luna nos ta celebrando Pascu. Awe nochi mi kier a enfoca riba un servicio cu mi ta kere ta hopi conoci caba na Aruba, memey di nos clientenan, pero mi kier a enfoca un biaha mas riba e servicio aki, so e ta un tremendo servicio cu nos tin. E ta e Cetra Complete. E palabra mi ta bisa bo, Cetra Complete ke men cu bo tin tres servicio, bo tin e cable TV, bo tin e telefon di cas y bo tin e internet. Pakiko e pakete aki ta unu tremendo? Pasobra bo tin tur tres servisio, un solo resibo, anto e tin diferente benefisionan kuné. Manera por ehèmpel bo tin speed mas haltu di internet si bo tuma e servisio aki. E telefon di kas bo ta haya por ehèmpel ku e pakete, promé pakete regular 30 minüt tur luna pa yamada gratis di telefon fiho. I bo tin e parti di cable TV ku bo tin hopi opshon di kanal HD, tremendo imágen. Dus einan bo ta wak ku bo tin diferente benefisio ku nele. Nos pakete regular e promé ta kosta 199 florin. Nos tin tambe, nos no ta lubidá riba nos 60 plussersnan, nos hendenan mas grandi ku tambe nos tin un prijs spesial, e ta sali bo un tiki mas barata. E pakete di Startup 60 plus ta 171 pa luna. Anto bo ta risibí tur e benefisionan aki ku nele. E ta gewoon hopi tremendo. Aparte di esaki nos tin un promoshon e luna aki ku nele. Si bo si bo no tin Setra Complete ainda, anto mi ta konvensé bo awe nochi pa bo bai pa Setra Complete òf sikiera buska informashon di djele. Bo ta subi nos website setra.aw. Nos tin diferente otro paketenan tambe. Dus nos tin Startup i Premium. Nos tin un pakete mas di 60 plus tambe premium. Anto tambe nos a introdusí un pakete aña pasá ku ta e Prime. Ami ta yam'é un pakete spesialmente pa nos gamersnan pasobra e speednan ta hopi halto. Mi ta kere awendia boso konosé e speednan di gigabyte. Ke men si bo ta un gamer anto bo kier e speed aki mi ta akonsehá bo check out nos Setra Complete Prime. Ku ta un tremendo pakete tambe pa esunnan ku ta hopi lihé i kier un speed super rápido. Pero bishitá nos website tin tur informashon, kiko ta kanalnan ku bo ta haya, e preisnan, e benefisionan, tur esei bo por wak. Pero pa e luna aki ku ta luna di, nos ta kabando novèmber kaba, desèmber ta ei mes, pero pa te dia 31 di desèmber nos tin instalashon grátis. Kere mi bo ke probechá di esaki? Pasobra instalashon tin su preisnan, ke men kiko bo no ta deseá di no paga pa instalashon, setra ta yega na bo kas, e ta instalá bo servisio pa bo kompletamente grátis. I te luna aki so bo tin chèns hasié? E luna aki so bo tin chèns i e ta ku un kontrakt di 2 aña di Setra Complete. Dus esei ta hopi importante ku mi mester remarká. E ta pa 2 aña e kontrakt di Setra Complete, ante ora bo ta haya bo instalashon grátis. Esei no ta tur, bo ta partisipá outomátikamente tambe pa por gana un televishon, un Smart TV di 55 inch. Menta kiko mas bo ke? I by the way, e ta diferente di e pakete ku nan bo a menshoná. Kualkier di nan ku bo sera awor aki, por ta mañan bo ta kore yega na un di e setra mas fásil pa bo ta ser'el e ora bo ta bai outomátikamente bo ta haya tur e benefisionan akinan. Aha, bo ta haya tur e benefisionan akinan. E ta Setra Complete. Dus nos manera m'a bisa bo, nos tin sinku pakete. Dus bo tin e pakete di Startup Premium i Prime, zowel regular i zowel pa 60 plus. Dus bo tin ku wak ki ta ki tipo kliente bo ta. Tin diferente kanalnan tambe, dus p'esei mi ta konsehá sea bishitá nos website, keda pendiente di nos social page tambe, òf si no pasa na Bali, check it out, puntra un di nos empleadonan na Bali pa splika bo kiko Setra Complete ta, kiko mi ta haya kuné, dus kiko tur e ta enserá. So mi ta komprondé ta hopi hopi servisio, dus e ta tres servisio ku bo kier wak bon promé kiko ta kombiní bo. Dus por ta juist niet e startup ta kombiní bo, bo kier bai pa un premium, bo haya un tiki mas, dus e kliente no mester sinti el rushed. E ta hopi importante pa buska informashon promé ku bo tuma e servisio aki. Pero tin instalashon gratis ku 2 aña kontrakt. Instalashon gratis, bo ta spar plaka, ke men bo tin mas plaka pa bo hasi bo shopping. Ke men probechá e luna akinan. Mañan, si bo ainda bo mester un par informashon mas, bo mester sa un tiki mas di e paketenan akinan, djis yega i nos ta kla pa duna informashon. I by the way, kla pa pone bo, bo ta firma kontrakt di biaha tambe. Bo ta firma kontrakt di biaha i warda asina Setra yega bo kas pa bo haya bo tres servisionan na kas. I atrobe un solo resibo, bo ta spar den e servisionan akinan, bo tin opshonnan na kantidatnan i vooral loke bo a bisa tambe pa esnan ku ta e gamersnan. Awendia bo ta bo sa ku no ta e chikitonan na kas so ta gamersnan, e grandi tambe ke men si bo mester un speed hopi mas lihé, un pakete tambe ku ta ideal pa bo. Bai check nan i atrobe probechá ku bo tambe ta partisipá pa gana tremendo televishon. Asina mes i outomátikamente bo no tin ku hasi nada mas. Bo ta djis yega, buska bo pakete di Setra Complete i outomátikamente bo nòmber ta bai ta riba e lista asina pa na komienso di yanüari nos saka un ganador di e televishon. Bo regalo, bo regalo, bisa mi ku no a bo a spar den e parti di instalashon, bo ta partisipá pa e televishon, bo tin bo servisionan di Setra ku bo sa ku nan ta kumpli ku bo, nan ta bin, nan ta instal'é di biaha pa bo, kiko mas bo ke ashonnan? Te luna ki si, bo tin ku hasi lihé, pasobra ya e dianan ta kore bai kaba, ya bo sa kaba. Ke men ami ta bo mañan. Hasi esaki, hasi uso di e servisionan i e tremendo kampaña ku nan tin tambe. Hopi danki pa asina bin trese bon notisia pa nos awe ku nos a kinan seka boso. Masha danki na bo tambe i keda pendiente pasobra bai tin mas promoshon. Sí, aki rato ainda nos tin mas sorpresa pa revelá pa bosonan. Pero parti pafó nos tin manera ya bosonan sa ambiente, músika, tin hopi hende ya kaba kunsa yega, nan ta sinta pafó, mi ta kere nan ta sakando potrèt awor aki pafó pasobra Di berdad, e decoracion ta asina bunita, pero ambiente tambe cu nos tin parti pafó. Bo por yega akinan awe nochi, nos no ta habri si, pero parti pafó bo por saca patras atrobe y wak e ambiente cu tin parti pafó di Seter Cerro Blanco. Nos ta pasa pa Ivo aki rato, nos ta mucho mas nos tin pa bo aki rato. Y nos ta bek televidente awe nochi. Danki Xiomara, nos ta parti pafó hunto cu Las Unicas. Nos ta conversando cu Uka. Pasobra ku Las Únicas ta pasando den un temporada masha dushi mes, nan ta den nan selebrashon, nan ta selebrando ke ta bai, nan tin kantika nobo ke men ta un bon aña pa nan. Uka, bo nochi, saludos pa tur nos hendenan Aruba, Boneiru, Kòrsou. Kon ta bayendo? Bo nochi Ivo, bo nochi televidentenan, tambe Hulanda. So tambe tin e sintonia masha grandi mes sigur di di Telearuba, e magia di Pasco, manera bo sta trese e chispa, e magia, e ambiente di navideño. Hunto ku boso tambe, no? Sigur ku si. Nos ta keda hasi nos best pa asina trese un dushi ambiente pa Aruba y Boneiru y Kòrsou y tambe Hulanda. Kon ta bayendo ku e selebrashon? E selebrashon ta bayendo hopi bon, hopi toká, hopi booking. E weekend ki mes tambe nos ta bai ta na Mon Plaisir College Mavo y despues di esei tambe nos ta bai ta na e rotonda di Mama Rosa ku tambe ta bai habri y nos ta bai tin djasabra tambe na Super Food ke men asina ta keda bai. Si nos tin un bunita proyekto ku Marriott Stellaris Casino y Marriott Hotel Ku nan festival di gaita, anto nos ta bai ta e All Star Band, ke men trainingnan tambe ta bai kuminsá banda di tur e tokánan, ke men esei ta un challenge ku nos ta tuma e aña aki i e ta bayendo hopi bon. Ok, super. I e kantikanan nobo tambe ta sonando, korekto? Sigur ku si, kantikanan nobonan ta sonando. Un djis akinan nos ta bai dal bo klòmpi oro, awor kinan nos ta bai ku momentonan den vos di Anaís. Cu ta e cantante nobo di Las Únicas tambe pa aña aki y sigur keda pendiente pa mas informacion paso segun dianan ta bay nos ta bin cu mas informacion pa Magia di Pascu tambe na radio pero sigur invitando tur hende pa sigui sintonisa Magia. Fantastico. Ora masha danki Uka. Mi tin sigur cu Aruba lo disfruta di boso presentacion. Sigur cu si. Thank you so much. Bon, e ora ey televidente no ta keda nada otro pa nos presenta e siguiente cancion. Ruth, con yama e trobe? Momentonan. Momentonan, momentonan ta e cancion cu nos ta bay scucha n'e momentonan aki di Las Unicas. Ata aki, Momentonan. Masha, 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 masha bunita mes. Super bunita ta e cancion cu nos a caba di scucha den bos di Anaís y cu mi ta integrante nobo. Anaís, pasa un rato cerca mi. Nos era conoci cu bo tambe y nos televidentenan tambe. Bonochi, bonochi. Conta nos un tiki di bo, bo fam, cuanto tempo den cantando gaita of esaki ta bo prome biaha y dicon Las Unicas? Bonochi, bonochi publico presente. Esaki ta mi prome aña cantando den gaita. Mi semper a canta di chikito si, pero prome aña mi a durf a bin canta cu Unicas. Y con e ta bayendo te awo? E ta super leuk, e vibe ta hopi master. Conta nos un tiki di e cancion cu bo a caba di canta, Momento yam'e. Momentonan ta un original di Las Unicas, un otro mucha mi a cant'e ya na prome instante ora mi a bisa mi pa mi cant'e mi ta ta haña un tiki halto pero mi a keda train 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 dus awe ta prome bia mi ta cant'e live riba televishon. Pero bo a cant'e super bon. Un aplauso pa Anaís. El a cant'e super, super bon mes. Anaís, masha danki pa contribui bo tambe un tiki cu e ambiente di fin di aña. Hopi danki. Danki. Exito. Bon, esey ta Anaís, cantante nobo di Las Unicas. El a cabi presenta un cantica original di Las Unicas mes. Nos ta bay awor aki cu Xiomara parti paden den Seitar. Ya mi tin hopi mas pa bo, hopi seccion, hopi, hopi informacion awe for di Connection Center aki na Cerro Blanco. I awenochi, manera boso nan sa for di Seitar Cerro Blanco, nos kier invita abo tambe pa asina aki bo keda cu nos, nos aki rato nos ta bay tin mas di nos campañanan, nos ta bay duna bo mas di e ofertanan cu nos ta bay tin di riba diferente servicio. Mi ke menciona tambe cu e campañanan cu ya nos a presenta na bo te cu awor aki, Ta esunnan di mihó akinan na Aruba. Ke men ami ta bo, mañan buska e seter ku ta mas serka pa bo, pa bo bini anto probechá di tur e kampañanan, ofertanan speshal ku nos tini pa e temporada akinan. Pa ora aki nos ta bai na keke, aki rato ora nos ta bèk nos tin muchu mas pa bo, awe ku for di seter Cerro Blanco nos ta kompartiendo mas di e kampañanan, mas di e ofertanan i keda bo nan pasobra tin mas sorpresa tambe ainda na kaminda. Awe nos ta na Keke Mega Mart situá na San Nicolas i nos ta bai tuma un bista riba tur e dekorashonnan di Pasku disponibel, pero tambe riba e appliances na unda mi a wak varios ideanan pa regalo di Pasku. Y si ta ora pa cambia bo rice cooker of bo coffee maker, mi ta invita bo pasa Keke Mega Mart na unda bo ta haya un variedad grandi di appliances, no solamente pa bo cumpra pa bo cas, pero tambe pa bo usa como regalo den e temporada aki di Pasco. Den e departamento di cortina mi ta wak varios cortinanan tradicional di un solo color, diferente prints, pero tambe di Pascu, cual mi ta haña super leuk. Nos ta warda bo aki na Keke Megamart situá na San Nicolas habrí di djaluna pa djasabra di nuebe or te ku shete or di anochi i riba djadumingo tambe di dies or di mainta te ku dos or di atardi. Y aki rato nos ta bay tin mas di locual cu ta e campañanan tambe cu ainda nos no a anuncia tur ainda, nos servicionan tambe cu nos ta ofrece bo e temporada di fin di aña aki na Nasetar Cerro Blanco. Nos ta invita bo pasa mañan mainta tempran cu nan ta habri y bay aplica asina pa bo tambe por participa. Una bes bo bira un di e clientenan di Setar, Automáticamente bo ta den pa tur e campañanan, pa tur e premionan cu nan ta bay tene p'e temporada di fin di aña. Mas aki rato nos ta bay ta duna bo mas di locual cu ta e servicio, campaña y con abo tambe por ta parti di e premionan cu tene disponibel pa nan clientela. Aki rato nos ta back, nos tin mucho mas pa bo. Hey guys, bon bini na Red Dot Store. Nos a caba aki cu tur nos tin. Bin mi mustra bo algo nobo. Buscando vitamina C? Si aya tin furu liña di vitamina C ku B tres. I mi personal favorite, e curl maker di Camila Rose. Pa tur produkto di skincare òf di kabei pa e temporada di fiesta aki, na Red Dot Store bo mester ta. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di pia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. E parti paden aki na Connection Center di Cedar na Cerro Blanco mi ta sinta hunto cu Eso cu ta bay duna nos hopi mas informacion pasobra tin par di sorpresanan nice cu nos televidentenan ta bay haya awe nochi cu Eso tin pa anuncia awe Vooral pa esnan ku tin pakete aki na Setar. Eso, bon nochi, bon bini den nos programa. Kon ta bai? Bon nochi, bon nochi. Mi ta hopi felis di ta bek akinan ku Ivo. Manera ku Ivo sa, nos tin un Christmas campaign hopi awesome akinan, kual ta es un Christmas Kindness, Bondat di Pasku. Anto nos keeping up ku e tema, nos ta kere duna bek na nos kliente. Anto kisa ta? Sí, nos paketenan di Hybrid a konosé un subida di data. Awoke nan tur pakete a subi ku sinku gigabyte di data. En bes di kuminsá na diesinku, awoke ta kuminsá na binti gigabyte. Esei ta e pakete mas abou. E mínimo ta kuminsá na binti hori? Binti gigabyte di data. Oké. E ta bai un máksimo? Bo sa te kuantu? E ta binti, trinta, kuarenta, sinkuenta. Sinkuenta, oké. Ok, esey ta pa e hybrid. Korekto. Ok. I awor ki nan na postpaid, pa nos klientenan ku tin yamada ilimitá kaba, yamadanan ilimitá, sms ilimitá i yamadanan internashonal, a bin erbij roaming, roaming tur pakete. Ivo ta biaha pa trabou? Si, si, hopi, masha hopi. Awor ki nan na Ivo ku biaha ku un pakete di postpaid, Ok. ta keda konektá den djesdos diferente pais. Ok, ke men bon tin no di hasi eigenlijk nada e ora ei. No, e ta inkluí den e pakete kaba. E ta inkluí den e pakete. Korekto. Anto Kon e sistema ta bai? Dus manera ku bo yega di biaha bo por us'é òf bo tin ku avisá? Konta nos, splika nos un tiki mas di esaki. Sigur ku si, e ta hopi fásil. Manera i bo sa ora nos bai afó den eksterior nos ta bai den riba loke ta roaming. Anto awor kinan nos ta inkluí data den e pakete kaba pa roaming. Ora ku yega e ta konektá di biaha i kliente ta wòrdu informá ku a yega na un pais nobo i ta bai roam. Esaki ta bai inkluí e pakete di roaming ku ta bin den kada pakete kuminsando na 500 MB. Ok, dus e ora ta depende bo pakete cuanto bo tin pa bo room, Yes, correcto? E ta correcto. avisa bo? Sí, riba nos website tin mas informacion, pero ta cuminsa na 500 MB y ta yega te cu 2 gigabyte. Anto semper por cumpra mas data erbij. Ok, fantastico. Y bo ta haya manera un mensahe ora cu bo bo rooming ta cabando tambe? Sí, nos ta purba di update nos clientenan digital, dus ta bay haya un sms di cada bia di si a gasta tal pakete lo wordo avisa, asina ki no overschat e maximo cu lo a bay. Anto e pakete ta mane un roll over of bo tine pa luna? Dus si bo no us'é, bo no biaha e luna aki, e no ta roll over bai e siguiente luna, e ta kuminsá di nobo e ora ei. No, e ta kuminsá di nobo, E ta kuminsá di korekto. nobo. Sí. Dus ora bo ta keda ku e dos si bo tin dos gigabyte e ora ei. Yes. Ok, fantástiko, ke men televidente. Ta bon pa bo pasa na kualkier teleshop mañan wak ki pakete bo tin. So hopi biaha bo tin un pakete pero bo no sa ki pakete bo tin. I den bo pakete por ta inkluí ku bo tin roaming aserka, por ehèmpel, djesdos pais bo bisa mi, no eso? Djesdos diferente Djesdos pais. diferente pais ke men por ta bo ta bayendo un di e paisnan ku ta kai den e djesdos paisnan aki, anto bo no sa ku outomátikamente bo tin e roaming gratis, ke men bo no tin ku paga nada, e ta den bo pakete kaba. Ta yega bo ta yega na e pais, kuminsá saka potrèt, pone riba Instagram òf WhatsApp bo hendenan bisa nan ku bo yega bon. Ke men ta bon. Tòg eso pa e televidentenan ku tin pakete ku bosnan, vooral esnan ku tin yamadanan ilimitá, sms ilimitá, pa nan pasa un rato wak ki pakete nan tin, korekto? Sí. En kas ku nan no por pasa, semper nos invitá boso pa yama, pa message nos, si no subi riba nos Seater app tambe, pasobra nan lo por mira mas informashon di bo pakete. Mi ta mira poko kalender bunita ki eso. Sí. Sí, akinan nos tin nos kalender den aña kinan ku ta bin. Nos por kuminsá invitá tur hende kaba pasa nos teleshopnan, pa asina ke buska bo kalender, ku kada kompra ku kliente ta risibí un kalender. Nos nos kalender ta focus riba e tal San Bio di Aruba, hopi bunita. Kada un di nan ta un tal diferente, anto kada un di nan tin un quote. Entonces asina ke ta pasa nos teleshop, hasi bo kompra, hasi bo transaction, anto bo ta haña un kalender pa persona. Beautiful, ke men e tegelsnan di Aruba di antes ta riba e kalendernan aki. Masha masha nice mes. Ami ta rekonosé un ku mi wela tin na su kas sigun mi ainda aya na Santa Cruz sigun mi esaki. Esun berde. Si, esun aki nan ta nechi no. E ta espektakular. Gewoon hopi bunita. I bo ta desea di un pa un pa Ivo su wela? Sigur sigur, sigur sigur. Masha bunita mes. Esaki ta e kalender di Seitar pa binti 25. Ku kada kompra pa bisa mi, tur hende ta haña un? Ku kada kompra, kualke transakshon, si ta kliente di Hybrid, Postpaid You, ta haña unu. Fantástiko, ke men pasa buska bo kalender tambe aki na Seater semper. Manera ku e mensahe di aña aki ta bondat, semper Seater ta gradisido na su klientenan i bo ta haya bo kalender masha bunito mes ke tegelsnan di antes. Kada luna mi ta imaginá ta un tegels tambe? Si, diferente, kada un ta diferente. Kada uno Si bo i. mira den nan, nan ta pasa dor di nan, kada un ta un tegel diferente. I tin un mensahe tambe, toch? Si, korekto. Mane, nan mi wak mi luna un rato. Mane. Nan mi wak aprel kiko e mensahe ta. Ai, oké, nos ta bai wak on the hunt, on the hunt. Aprel, nan mi wak ki aprel. Ta. Aprel su mensahe, pasobra kada luna tin un mensahe. Aprel su mensahe ta, Solo ta sali despues di tur mal tempu. Bunita mensahe. Solo ta sali despues di tur mal tempo. Ki luna bo ta eso? Ami, mart. Un promé. Un promé, ok. Un luna promé. Ban wak kiko bo luna su mensahe ta. Progreso no ta perfekshon. Oh, tende ya. Progreso no ta perfekshon. Loaded. Pero si, kada luna tin un mensahe. Dus ora bo ta sinti manera bo mester pick up, just pasa door e kalender, nos tin diferente quotes. Fantástiko. Eso mi sa si tin algu mas ku bo kier a agregá nos entrevista, mi ta nab'e chèns pa hasi esaki. Sigur ku si. Aruba mi ke sa boso sa kaba, pero djabiera hopi nan nos a sende lus di nos retonde. Dus kada aña e ta un happening, nos bai hasi un super leuk ku DJ, ku snoepjes, dus pa mi ta invita boso pa pasa na Setar Cerro Blanco, na e retonde di Cerro Blanco, banda di seis or. Enzo semper ta un placer di papia cu bo. Ke men masha danki pa duna nos e informacion awe. Anto e ora y televidente anos ta bay sigui cu mas pasobra nos tin Shomara hunto cu nos pa asina ki duna nos e informacion pa locual ta trata nos magia di Pasco di awenochi. Bo a scucha e seccion di Setar, nos a papia di e kalender, pakete di roaming ke men ta bon pa bo controla ki pakete bo tin Pa asina ki bo sa kuantu bo por roam ora bo bai den exterior gratis, dus bo no tin ku paga nada extra. Se kaba e ora bo por add ariba dje. Nos a papia tambe di hybrid ku tambe a haya extra gigabyte. Dus tur esei ta lokual ku Seater tin pa anunsiá i ofresé na su televidentenan i klientenan. Nos ta bai mesora pa Xiomara ku tin mas. Danki Ivo, en berdad bo sa cu ora nos ta keda na Seter bo ta sinti ambiente dushi di fin di aña, tur locual cu nan tin pa ofrece nan servicio na e temporada aki y nan bon servicio, esey mi mester menciona, nan tremendo servicio cu nan tin cu hendenan amabel, servicial, cordial, esey ta pone bo semper bay keda cu Seter ta un di su clientelanan. Y si ainda bo no ta, Ami lo recomenda bo mayor mainta pasa un rato na un di e centro cu ta mas facil pa bo, anto cera di biaha bo contract pa bo servicionan. Pa ora aki nos e bay pa Cushina Real y aki rato nos tin mucho mas pa bo den Magia di Pasco. Saludos! Mi nomber ta Ricky Cruz y nos ta back cu otro segmento di Cushina Real, e cushina cu ta trece bo ideanan culinario autentico, cosnan zuiver. Pa awe mi kier a presenta dos plato, dos plato, uno di nan hopi tradicional y otro cu ta un blend di bo mes sa, bo ta mix diferente patatanan cu otro. Ku bo ta haña un dushi mash, e tambe ta e tambe ta zuiver. E otro ta un plato ku ta kombiná un salada. Pero oke, ban pone nos batata dushi ku bo a kòrt'é kaba, bo mester pel'é, kòrt'é. Nos ta bai usa pampuna pa nos bai traha un dushi machikata. Amo a pensa semper bo mester e banana bo hasi falta. E banana nos ta bai kòrt'é asina aki, bo ta kòrt'é dos puntonan. Bo ta corte asina aki pa bo por pelele no. Esaki ta nos pampuna, nos batata dushi, esaki nos ta bai herbe cu awa, tiki salo, anto despues nos ta bai machike cu poco lechi di coco, ok. Well, despues di a pone nos batata dushi, banana y pampuna herbe pa nos traha un tremendo mash, nos ta bai Kita e kueru di e salmon awe ku nos ta bai pone riba nos salada, nos salada Cesar. Despues bo ta bai kontra e kueru di e salmon, bo ta bai kontra e kueru. Bo ta pusha e kuchú kontra e kueru, bo ta kohe mas grip, mas grip. Esei ta e kueru ku a wòrdu kitá. Nos ta bai kòrt'e den blòkjes. Nos ta bai season nan ku tiki sal ku peper. Esaki nos ta bai has'e. Den panchi ta ke fria pa nos glaze ke e dushi cranberry glaze ku mi tin mustra kon boso pa traha. Pero prome ke esei mi tin mustra boso kon pa traha e Caesar dressing. Anto mi ta kuminsa ku dos kloof di garlic, mi ta tira mayones. E mayones ta e ingrediente principal. Ami ta tira tiki Worcestershire sauce, Worcestershire sauce, semper mi ta bisa robes, e saus angles. E bo ta tira un tiki asina manera un telep asina aki. Ok, bo ta tira un, ami ta gusta anto un tiki honing. Tambe ongeveer un telep, mas ku un telep, salo ku peper. Awor mi ta pone un ingrediente ku ta hal, ta e ingrediente principal di e dressing, di e Caesar dressing ta anchovies. Esei ta ègt duna e su smaak di Caesar dressing. Akinan tambe un tiki, pasobra ta hopi fuerte, e ta salo tambe. Ami ta tene un tiki peterselie di di seko mes, di pochi mes. Tambe òf un kuchara, asina un tiki mas ku un kuchara, ya bo por tira un, so tira poko keshi parmazano. Pa ultimo, Giovanni, bo ta kla p'e? E lime. Yes, bunita lamunchi y bo ta squeeze e den dje. Un tiki menos cu mitad, ma ainda tin juice den lamunchi, imagina bo, ainda tin juice. Awoki, cu bo a pone bo lamunchi, tur bo ingredientenan bo ta bay blend e. Bo ta bay haya the perfect Caesar sauce. Ya, perfecto. Bo Caesar dressing ta cla. Kico ta hole dushi? Dushi asina. Ta nos batata dushi ku banana ku pampuna. El a kai herbe, mas korié. Awor mi ta mustra boso kon nos ta machik'é i kiko nos ta bai hinka den pa e bira mas dushi ainda. Nos ta bai tira poko lechi di koko. Ai ai ai, awor mi a Anto, anto, zeta di koko. Eso. Mmm. Eba. Falta algo. E goat cheese. Taran! Nos ta bai add goat cheese berdad. Sublime. Awor ta bai a con dushi cu kere keda. Nos ta add nos goat cheese. Wow! Awor nos ta bai traha nos glaze. E glaze di cranberry. Cuatro cuchara. E tin zoet caba den. Ami ta bai pone un tiki balsamic vinegar. Tiki balsamic vinegar pa traha tiki acidez. Pero ami ta haci mas fini cu tiki cranberry juice. No ta nunca malo. Ami semper mi cos favorito pa usa ta honing. Ongeveer un cuchara. Honing ta duna e bek su zoet, no? Pasobra ora bo ta hungando, bo ta hungando cu ne, no? Bo ta add flavors, bo ta kit, bo ta add flavors, dus bo ta kita cosnan, anto, ya. Nos ta cuba nos glaze. E dikte ta tremendo bon, dushi. Wow! Zuiver. Hopi bon. Anto e salmon nos a laga e fri un tiki, nos a traha nos glaze di cranberry, awor nos tin combina nan dos den un bowl. Bo ta basha e salmon, e salmon, salmon, nos ta basha tiki dress, e tiki di, ya, e ta un saus, no? Nos ta basha, e ta royal, awor bo ta wak, yes, awor nos tin mix esaki hunto. Nos ta mezcla e saus di cranberry cu nos a traha, amazing. Awor nos ta pone el riba nos, nos lechuga cu ta bon limpia y bon seca. Nos ta pone ariba. No worry pasobra nos tin webo herbí tambe. Ok classic tambe riba nos Caesar riba nos Caesar salad ta ya parmesan cheese despues ta strooi ariba dje oki. Ma hasta poco spinazi pa decoracion, no? Dun'e poco color. Ya, ke mena ora ki nan nos ta bai add nos batata ku pampuna ku banana ku pampuna, batata dushi. Tremendo, ami ta bisa bo. Wak esaki, esaki, ma esaki ta un salada por ta pa pa nos ta pone poco peterselie riba, poco peterselie pa mester dun'e color. Anto nos ta bai add nos tomatinan cherry ku nos a hasa tambe, nos ta bai add nan na banda asina aki. Nos bo ta tira e saus aki na bo aki. Nos ta pone nos dushi saus di cranberry na banda tambe pa acompaña nos dos dos dishes di awe no pasobra ya bo tin e saus toch men. Dus awe mi a presenta dos plato cu boso por usa hopi bon mes den e dianan cu ta binki e dianan festivo. Be creative. Durf. Paso den mi kushina i den tur kushina nos ta kushina ku kurason i amor. Y awe nochi manera boso nan sa nos ta kinan na Seter Cerro Blanco asina contento di ta hunto cu Santa por cierto como a cabi pasele mi lista caba pa bo sa ora noche buena bini desde 25 mi tin un par di regalo pa habri mi a cabi pasele lista por si acaso lo lubida pero e lista ta di kiden Pasobra mi tin sina hopi kono ku mi kier di e servisionan inkreibel ku nos ta haya akinan di Setar, di tur e e ban pone e promonan ku nan tin, e kampaña ku nan tene ku bo no por pèrdè esaki. Pa awor aki nos ta bai pa e bon konsehonan. Aki rato nos ta bèk. Kòrda bon ku nos ta bai duna bo tur e resto di kampaña, promoshonnan, servisionan ku Setar tin pa ofresé bo. Nos ta bai pa e bon konsehonan, te ki rato nos ta bèk. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostene bo salud den su forma mas natural pa mantene bo curpa balansa na bo propio ritmo. E curandero ta ofrece producto y suplementonan natural pa complementa e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. E temporada di fin di aña aki nos kier para keto y celebra abo. Na PDL abo ta central y ta trece contenido y proposito na nos mision. Guia pa medio di fe, nos ta anhela yuda engrandece cada individuo, creando oportunidadnan nobo y no pa trabou solamente, sino bidanan transforma. E esencia di tur celebracion ta comparti un cu otro, dunando balor na esnan cu ta rond di bo. Nos famia, bo famia di PDL, ta desea abo y bo sernan keri Feliz dianan di fiesta! Cu e bendicion di Dios drama ariba cada hogar, paso abo ta importante. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Nos ei bek e biaha aki parti pafó televidente paso Las Únicas ta bai sigui presenta bunita cancionnan pa nos y gumi nan ta bai presenta un tema nobo pero prome cu nos bai cu e tema nobo mi tin cu manda un saludos pa hospital cu ta den full sintonia specialmente un aplauso pa nos hendenan na hospital mi tin cu manda un saludos pa piso A dos na hospital cu tur hende ta den ambiente di magia di Pasco ke men Piso A dos na hospital. Masha masha danki pa bo sintonia na tur esunnan ku ta malo pronto rekuperashon. Pa e enfermeranan nos ta super gradisido pa e trabou ku bosnan ta hasi aya na na hospital. I si tin kualke otro departamento na hospital ku ta den sintonia na e momentonan aki bo por app mi gewoon of si abo ta na kas bo ke manda saludos pa bosnan famia ku ta mirando nos sea ta Aruba, Boneiru, Kòrsou i bo tin mi whatsapp bo por whatsapp mi pasobra despues di e kanshon aki mi lo pasa riba tur I saluda bosonan. Awor aki nos ta bai pa un cancion nobo, corecto Ruth? Con yam'e? Bo klompi oro. Bo klompi oro. Ke manera ori nos ta bai haya bo klompi oro? Bo mes ta bai canta ki rato? Si. Si? E ori bo ta bisti bril. Bo ta bisti No, bo, no, ki rato mi ta conta bo. Ban pa bo klompi oro. dushi swing. Hala yega bin ku un dushi swing. Hala yega bin ku un dushi swing. Unicas, celebra. Unicas, celebra. Unicas, celebra. Unicas. Hopi bunita, nechi cancion. Dame un aplauso pa boso mes, el a sona bon amo. Bon ambiente e cancion ei tin bo Klompi Oro. Mi tin cu manda saludos pa hendenan na San Nicolas, ma wak San Nicolas, Sabaneta, ma wak tambe Corsou cu ta den sintonia cu nos, ma wak mas hende di hospital cu ta den sintonia cu nos, hopi di diferente piso, ma wak warda di polis cu tambe a manda mi message cu ta den sintonia cu nos, ma wak tambe cu nan a bisa nan ke wak Ruth cu bril, ke manera cu nos a anuncia cu Ruth tin bril, ta bisti bril. Hopi hende bisa mi ku aki rato nan ke wak Ruth ku bril. Ruth, bo tin un kompromiso? Bo tin Ruth ta wak mi. Ruth, ku bo mirada so bo bisa mi tur kos. Ku bo mirada. Ke men, esei tambe mi wak riba mi app. Liliana tambe ku ta na Nort, mi wak hendenan di Santa Cruz. Ke men, sigui manda mi bo WhatsApp riba mi number di telefon. Nos a manda saludos pa abo tambe, bo districto, bo bario, bo famia. Ah, famia Winterdal, mi tin cu bisa saludos na San Nicolas, famia Winterdal na San Nicolas. Nan manda mi hasta un potret y un video con nan ta mirando nos na e momentonan aki. Ke men masha danki full Aruba pa scoge e programa aki tur djaluna, djaranson y djabierna pa asina deleita bo cu musica, ambiente di fin di aña y informacion. Por ehempel, awe nos ta na Setar. Ban pasa mesora paden pa Shamara cu tin mas informacion pa abo. I na momentonan ki parti paden di Setar Cerro Blanco nos ta sinta ku un di e karanan konosí i ora e ta huntu ku nos shona ta paso ta bon notisia tin pa nos tambe kada un departamentonan di Setar awe kada un di e servisionan ku nos ta ofresé bo awe sigur bo tin ku probechá di esaki paso kada un ta mará ku bo ta partisipá na nan kampañanan bo ta partisipá tambe pa gana premionan anto ta hopi importante pa awor nos pone mas atenshon ainda Na tur e otro servicionan cu Setar tin pa ofrece bo vooral e temporada di fin di aña kinan. Feliz anochi. Exactamente, feliz anochi, feliz anochi tur hende cu ta siguiendo e show riba internet y live. Mane cu Xiomara bisa, mane cu ami semper bini ta uno promocion, pero tambe pa mi recorda tur persona e appnan cu bo mester tin riba bo telefon, cual ta Setar app cu Pay.away. Y esey ta hopi importante bo splica pakico bo mester tin nan. Sí. Bo seter app bo por mantené check bo uso, pa bo wak pa bo no pasa surpasá. Vooral awoki ku tin roaming den pakete, bo ta bai biaha, bo ta keep up to date pa bo no surpasá esaki, enton bo por semper kumpra un bundle. Pero nos tin algu hopi interesante pa nos klientenan, dus bo mester tin e seter app. Si bo tin e seter app i bo hasi kualkier pago ku seter app òf bo kumpra bo bundle etcetera, bo ta partisipá chèns pa gana plaka cash. Plaka cash. Cash. Nta wega bo ta hasi. Wega nos ta hasi. Mi ta kuminsá di biaha ku nan. Bo mester tin esei e Pay.away app, ku Pay.away app tambe esei ta un app ku ta bai salba bo bida den fin di aña, pasobra ku bo mester den e drukte, semper nos ta lubidá, nos ta lubidá di paga un kuenta, òf nos ta riba kaminda, nos ta riba bo hasiendo shopping, bo ta hopi druk, a bira anochi, e lugá nan a sera, anto por ku bo no tin gasolin. Kiko bo ta hasi? Bo por tèk bintikuater shete na e sit ku nan partisipante ku Pay.away. Bo por kumpra bo karchi, nos tin specials tambe den Pay.away ku karchi, ke men gewoon esei ta otro app ku bo mester mester tin awo ku ta den fin di aña. Kon fásil e ta pa bo por instalá esakinan? Tur dos ta super fásil pa instalá, bo ta bai den e App Store òf e Google Play Store, anto bo ta djis download i pone riba bo telefon. Tur dos app ta grátis, dus ta djis instal'é anto registrá bo mes. Ku Pay.away tambe e ta un app grátis, bo no mester tin kuenta di banko, ta djis un number di telefon bo mester tin, di kualkier number di selular, anto bo por tin e Pay.away app. Hopi importante tambe ta kon sigur esaki ta, pasobra hopi hende bisa e mester ta sigur, e ta algu safe, mi por konfia esaki? Sí, sí, e app di Pay.away ta hopi sigur. I tambe, manera ku nos ta bisa, bo no mester linki ainda di biaha. Semper un persona por manda bo plaka pa bo wak kon e Pay.away app ta traha. Bo por manda bo mes plaka for di bo bo app di banko, dus bo ta transfer'é. Nos tin tur nos informashon riba e website di Pay.away, dus www.pay.away. Anto riba nan por wak kon fásil ta pa pone plaka den wòl, tur eksperensiá, tèst kuné, manda plaka, paga algu. Anto riba bo ta wak kon fásil ta pa usa. Awendia por usa kasi for rònt di Aruba, no? Kasi bo por bisa hopi hopi kaminda. kaminda ta boso partners nan den esaki. Sí, korekto. Di mas di 450 òf 460 lokalidat ku ta akseptá Pay.Away aktualmente. I e ta fásil atrobe, bo no ta pèrdè tempu, bo no mester bai fisik personal pa paga, hasi un un payment i e ta spar bo. Boral bo a menshoná den tempu hopi biaha tráfiko den e dianan aki ta horibel, ke men bo ta keda pegá pa ora bo yega lugá a sera bo no por a paga hasi un òf otro paymentsnan, esaki ta hopi importante. Sí, korekto. Vooral e esparmento di sali pa bo bai un kaminda hasi algu, pero semper manera nos ta bisa den fin di aña bo ta lubida, hera bo ta na kas, bo koriente kaba, bo prepaid meter, bo por rekargá e ora i nan antes ta bin bèk di biaha live. Dus ban bisa si bo paga bo kuenta awe tot e último dia, bo pag'é promé ku djesdosor, konta ku el a bai riba dje i bo no tin un late fee, bo no tin nada asina, dus bo no tin problema. I tur esaki atrobe bo ta hasi el pa hasi nos bida mas fásil. Ke men bo por hasi esaki trankilamente, e ta algu fásil, sigur, I si esunnan ku no ta bisa, ok, mi no ta muchu bon den esaki, mi no sa kon pa hasi, nan por bin serka boso pidi boso pa yuda nan ku esaki? Sí, nan por pasa na Seis Tercero Blanco anytime, nan ta pidi pa un persona di PWA nos ta asistí nan, pero tambe nan por WhatsApp nos na seis nuebe nuebe, nuebe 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 i nos ta bai hasi anochi di informashon, pero esei nan tin ku keda wak e Facebook page, nos lo bai anunsiá ki dia esei ta bai ta. Facebook page di boso nan? Di nos i di PWA. Kimen tur dos lo boso anunsiá ki ora bosonan tin disponibel pa duna informashon, pero tambe pa yuda esnan ku ta bisa boso ami no ta muchu bon den parti di teknologia e nana, ku bosonan ta hasiel pa nan i ku nan por hasi tur e preguntanan nesesario. Por ta atrobe tin hende tin issuesnan ku e parti di si e ta e ta algu rea bo por bo por rely riba dje, si bo por bo por konta kuné, bo por eksperensiá sierto konan. Bo sa awendia hopi hende ta hopi kouteloso ku esakinan. Sí, kalke telefon ta diferente tambe, ke men por ta bo no ta sinti kustumá ku bo telefon, bo por pasa serka nos anytime anto nos ta asistí bo den esei. I awokinan nos tin pa tur kliente ku awoki nan download i registrá nan Pay.away tambe ta partisipá pa gana shen florin den nan wallet. What? Bo ke men awor asina fásil? Ho, asina fásil. Bo tin ku djis download i registrá e app anto bo ta partisipá outomátikamente. Pero mester hasi alé den e dianan aki? Durante dianan di fiesta promé ku yanüari. Ke men ora e outomátikamente e ta e ta bai aparesé randomly riba e personanan ku gana? Sí, nos ta sake'le for di e sistema, dus tur e personanan ku a registrá durante e temporada di promoshon, anto nos ta saka un ganadó, nos lo yam'el anto inform'é ke ta ganadó i nos ta sak'é tur kaminda p'esá tambe. Extra plaka, extra shopping. Sí, sí. Anto pero ku e vooral despues di tur e shopping di fin di aña e ta nice pa gana algu den yanüari. Di mes ku si i atrobe tur e otro servisionan ku Seter tambe a anunsiá awe nochi ku tur di nan bo tin chèns pa partisipá pa gana premionan fantástiko. Ke men Kiko mas bo ta wardando pa bini na un di e seternan ku ta mas fásil, mas serka pa bo i atrobe servisio super lihé, amabel i bo por konta ku bosonan. Ku ke men pa kualke pregunta tambe ku bo tini, semper boso ta ei. Semper. I m'a warda esun mas grandi pa último, ku ta nos self-service kiosk, e mashin kariñosamente ke ta bai yama komo e mashin di Clarita. Pa tur e hendenan ku ta bishitá nos teleshopnan ku ta hasi uso di e mashin, nan ta partisipá pa pa gana sinku shen florin kèsh. Esei tambe bo tini? Mi ta kuminsá ku esunnan, pero esei ta esun di mas grandi. Sí, esei ta pa sinku shen cash. Dus, si bo ta paga, si bo ta bin un teleshop di Seter, anto ora ku bo ta hasi esfuerso, paga na nos SSK, anto rina nan bo ta haña chèns di partisipá pa esei. Bo tin ku djis bini un di e kiosko, hasi bo payments nan via di dje, anto outomátikamente ora bo ta partisipá tambe pa gana e 500. Korekto. Ki tempu boso sa ki ganador di esaki? Tur e ganador lo wòrdu saká den yanüari. Ke men Net bon. Sí, nan tin full e último siman di novèmber anto full desèmber pa hasi kualkier pago anto nan ta partisipá outomátikamente. Doesn't matter e suma ku bo ta hasi e pago? No, doesn't matter, e ta just ta den ku bo paga bo kobransa, bo paga un parti di bo kobransa kon ku ta ku bo ta hasi bo pagonan, pero bo ta partisipá. Korekto. Anto ora outomátikamente yanüari atrobe bo tin chèns pa Gana cinco shen cash no ta yuda hopi anos ta anos ta yuda e ta yuda nos pasobra nos ta pensa cu januari bo sa tur hende gasta tur e cen nan caba keme e ta yuda net su cos e ta baha bon pa den e cartera. Si e ta yuda tambe y e ta eigenlijk pa encurasha tur hende pa haci uso di e mashinnan e ta un motivacion extra of laga un persona yuda bo anto rina nan cu bo por experiencia con facil e ta so una bes bo usele si tur hende ta bisa nos bo no ta bay bek. Bo ta keda e nana. I e ta fásil, esaki tambe ta fásil, no? E tambe ta hopi fásil. Esaki bo por yega i una bes bo drenta si tin un persona di Setar, security, kualkier persona por yuda bo ku e mashin si bo no ta konfortabel kuné ainda. Wow, mi ke men, esaki ta e servisio. Esaki ta e servisio ku bo mester i ta na Setar bo ta hayele i atrobe partisipando pa gana. Januari ta habri bo bon. No bashí, no sin plaka, pero ta habri bo ku plaka pasobra una bes bo hasi uso di un di e servisionan akinan, Atrobe bo ta partisipá pa gana premionan shonnan, bo ta partisipá atrobe pa plaka cash, televishon grandi, ma tene asina hopi kampaña ku e ta fantástiko kon a bosonan ta hasi esaki akinan pa tur e kliente di boso i pa duna nan atrobe danki ei. Sí, nos ta hasi nos best y semper keda wak nos social media cu nos tin semper promocionnan going on, anto esey ta e download e appnan pa bo tambe participa. E lo ta jammer pa bo no participa den algo asina facil. Y keda pendiente pa e anochi informativo tambe, no? Sigur cu si, esey tambe lo worde anuncia via social media. Hopi hopi danki pa awe a bin konta nos mas di tur e servisionan ku bo ta haya akinan na Setar. Servisionan super pero super nice ku nan ta hasi bo bida mas fásil. Ke men abo tambe ta hopi importante pa awe nochi ku bo a wak nos, wak kual di e Setarnan ta mas serka pa bo yega pa bo hasi uso di un di e servisionan akinan outomátikamente bo ta partisipando pa gana boshi premionan. Pa ora aki nos ta bai pa e bon konsehonan, aki rato nos ta bek. Ara nos ta un tiki mas ariba den Connection Center, nos ta na e di dos piso, manera ku bo sa Connection Center tambe ta oficina kaminda ku e diferente empleadonan di Citer ta traha i nos kier a usa ful e espasio e nochi pa nos duna nos televidentenan un bista tambe di kon bunita e Connection Center ta aki na Cero Blanco parti abou. Nos a hasi entrevistanan pero nos a manda e sekshonnan tambe parti ariba pa bo mira Una beyesa, e lusnan, e ta un di e edificionan aki na Aruba masha bunita mes, e Connection Center di Seitar. Nos ta continua cu mas, pasobra siguientemente nos tin Indra Stamper cu ta hunto cu nos tambe awenochi cu su seccion di Arte Recicla. Ke men siguientemente televidente nos ta pasa pa Arte Recicla cu Indra Stamper. Bon Pasco y un prospero aña nobo na cada un di boso. Cu Dios bendiciona nos cu bon salud. So sin salud Nada no ta bale orinanan. Ami ta Indra Stamper y mi ta traha arte, manera boso por wak, di material recicla. Dus instead di ban benta nan afo, mi ta purba pensa ideanan cada bes con pa traha arte con ele. Y e biaha aki mi ta bin pa ma haya un par di idea pa decoracion di Pasco, anto esey mi ke mustra bosnan awe. Anto spera mi por inspira boso pa asina Boso tambe wak kiko boso tin den kas i kisas traha boso dekorashon di material resiklá. Nos tur òf hopi di nos tin buki telefon. Di buki telefon nos por traha dekorashonnan masha bunita mes i hopi simpel. I e no ta rocket science i ami no a bin ku e idea mi mes, bo por hay'ele online tambe kon pa traha e tipo di arte aki. Mi kier a djis mustra bosnan un par di idea ku ami ta tin. Bo ta saka kita e blachi, lor'ele. Si bo tin un satee stokje of algo un tiki mas largo, e loramento ta bai mas rapido. Nan ta bira asina aki. Despues, locual pa lag'e keda mas bunita, mi lo advise bosnan pa plate asina aki. Anto despues ta dreie y traha bo diseño. Ami mes a bin cu un dream catcher pa asina remind boso tur you are the catcher of your dreams. Anto kinan m'a trahe den un algo di colga, un decoracion, pero en principio esakinan ta representa e Christmas balls. Anto claro, un tema di Aruba, un bunita shoco cu por traha y pone den kerstboom. Well, spera bosnan wordo inspira y usa boso buki telefon of corant tambe y no bente afo. Bon, promé ku nos bai haya e kansion Para Guayaba, nos ta bai tin. No, ta asina yama? E yama otro? Ta kon yamendo? Promé nos bai haya un kansion aki rato. Kon yam'é, kon yam'é? La voy a tocar a pie. Ah. Ah, ok, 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 ok. Promé ku nos bai haya e kanshon ei, mi ke kombersá ku, ah, mi sa, e nòmber ei mi a skucha. Lubida letra, no? Ah, ok, ok, ok. Mi, mi tin Uka, manera ku bo sa, Uka ta maestra di skol tambe na Mon Plaisir i ta bai tin un evento super nechi ku ta bai tin na Mon Plaisir, tur hende ta riendo. Ke men, nos kier a papia un tiki di e evento aki pasobra tin un anunsio speshal pa tur hende ku ta bai e evento aki. Uka ta bon nos kòrda na nos televidentenan ki dia ta i ki evento e ta na boso skol. Wèl, manera mi ta di òktober kaba, nos ta anunsiando ku ta bai tin un Christmas Village na Mon Plaisir College Mavo. E ta bai ta djabièrnè awo, bintinuebe di novèmber, di seis or pa dies or di anochi. Anto na Mon Plaisir mes. Na Mon Plaisir College. E karchi ta kuantu i unda hendenan por haya karchi? E karchi solamente sinku florin, anto awo kinanan na porta so paso ya no tin hopi mas, pero na porta si lo tin disponibel. Anto ta bai tin diferente vendors e dia aki, ta bai tin diferente Kiwanis Builders Club, nan ta bin pop up ku popcorn ku cotton candies. Tambe ta bai tin diferente door prizes. Masha hopi mes. Danki sigur na tur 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 nos sponsornan grandi i chikitu. Sigur Seter tambe ta un di nan. Paso e meta pa ku esaki ta pa inova inova trese teknologia. Anto ta bayando hopi bon. Pa loke ta trata e parti di show nos ta bai tin DJ Vibes. Tambe ta bai tin algun hoben ku ta bai kanta i baila. Nos ta bai tin tambe di mes Las Únicas Fabulosas, ta bai tin un par di meester tambe ku ta bai toka rock i tambe nos ta bai tin Chicas Gaiteras. Ok, ke men Chicas Gaiteras lo tin un presentashon, mi ke sa ta un dje únikonan, to? Korekto, e ta e ta bai ta djabièrnè awo, dus si abo ta fanatikada di Chicas, bo por presensiá nan djabièrnè awo, bintinuebe di novèmber, na Mon Plaisir College Mavo. I alabes mi ker a anunsiá di bia ku dia bintitres di desèmber, E dia ei ofisialmente nos ta bai selebrá en grandi aya na na Cas di Luz Cerro Preto na San Nicolas, kaminda ku Las Unicas ta bai toka un sèt i despues Chicas Gaiteras ta bai duna nos e honor di toka un sèt i e ora nos ta pop up e champaña i kòrta bolo pa tur esnan ku ta ei presente. Nice, ke men boso selebrashon ta bai te dia e ora ei? Si, dia bintitres ta definitivo ku nos ta bai selebrá, bintitres di desèmber na Cas di Luz Cerro Preto. Ok, ke men Aruba bo ta invitá Mark'é den bo kalender 23 di dezèmber, dos dia promé ku Pasku. Aya na Kas di Luz Cerro Preto bo tin Las Únicas ta selebrá diesinku aña i bo tin Chicas Gaiteras ku tambe ta bai ta ei presente, shampaña, bolo pa tur hende, snacks, ke men. Algo bunita Ivo ta ku Chicas Gaiteras ta e promé generashon grupo di dama na Aruba i Las Únicas e di kuatro generashon eigenlijk ku nos a lanta. Esei ta algo hopi bunita I pa promé biaha nos ta bai topa ku otro mano a mano, nan ta bisa. Boso nunka a topa promé? No, no, nos no a topa nunka. I e biaha aki si nos tin e honor, dia bintinuebe di novèmber, djabièrnè awor na Mon Plaisir College, nan ta bai kuminsá i despues Las Únicas, i tambe dia bintitres di desèmber na Cas di Luz Cerro Preto. Fantástiko. E ora ei, Uka, mi kier a desea bosnan hopi hopi éksito pa ku e dos aktividatnan aki i mi tin sigur ku Aruba lo sa di apoyá bosnan pa tantu na Mon Plaisir College i tambe dia 23 di desèmber pa boso selebrashon na Cas di Luz Cerro Preto. E ora ei nos ta bai ku e siguiente kanshon ku yama? La voy a tocar. La voy a tocar, ok. E ora ei nos ta bai ku e siguiente kanshon, televidente, La voy a tocar. Un ambiente dushi. Esaki ta e esaki ta e ambiente ku tin Tur magia di Pasco. Awe nos ta na Seitar cu e bon vibe pasobra cu bida ta un alegria. Bida bo mester ta contento paso bida ta hopi cortico. Awe nos ta kinan, mañan ta Dios so sa ke man cada bia bo tin un chance hari hari, goza, celebra, scucha musica, disfruta di bida pasobra e ta pasa hopi hopi lihe. Of no Ruth? Si. Ban ke siguiente cancion di Las Unicas. Bien sabrosa y tradicional. Es que mi gaita suena bien, suena tan, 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 tan buena. Papiano no lleva abajo, es tradicional, camina descalza por donde quiera. Ya los míos están cantando y la van llevando por Venezuela. Es que mi gaita, es que mi gaita suena bien, suena tan, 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 tan buena. Papiano no lleva abajo, es tradicional, camina descalza por donde quiera. Los míos están cantando y la van llevando por Venezuela. Así, hacia Maracaibo. Curucutón, cucutón, cutón, cutún, curucutón, cucutón, cutón, cutún, curucutón, cucutón, cutón, cutún. Será mi gaita. Tushi. Poco poco nos yega na parti final tambe di nos Magia di Pasco Awenochi. Nos a pasa super great. Nos kier gradici cada un di nos televidentenan cu ta hunto cu nos awenochi. Setar a duna tremendo informacion. Mi kier yama Roxana y full team tambe pa asina aki nan por despedi di nos televidente y invita nan, corda nan ariba diferente campaña tambe, Xiomara. Sigur, nos hopi contento di ta kinan awe. Contento di di boso kinanan, bo mesa atrobe, e temporada pasa asina lihe, un par di bueno, un par di luna pasa boso ta kinan pa carnaval y boso ta back pa pa temporada di fin di aña. Mi kier a gewoon invita tur hende pa follow nos Facebook page y nan nos tin tur informacion di kico ta e promocionnan cu ta bay bin den temporada aki y danki na mi team. Sigur, tremendo trabou ku nan a hasi tambe awenochi ku tur e oferta, e kampaña, e servisionan ku boso nan a trese pa nos awenochi. Hopi hopi danki. Danki na boso tambe. Anto Ivo, nan ta kla pa den djeka tambe kla kaba? Claro cu si, otro aña ta 71 y nos ta ready pa cuminsa, mi kisa dia 3 di januari ta e prome edicion y nos ta bay te cu maart. Ta largo, no? Si, te na maart. Te na maart 2 ta carnaval grandi, te einan nos ta bay, ta bay bira un temporada basta largo. Cu nos a cuminsa ya fe november cu magia y nos ta bay termina te na maart. E ora danki na boso tur di Setar pa tin nos awenochi kinan, semper ta un placer pa ta aki na Setar of cualkier otro teleshop, vooral aki na Connection Center, como bisa awor, un edificio masha masha bunita mes. Danki na Las Unicas y tur hende cu awe a sintonisa nos. No lubida cu djaranson nos ta back. Sigur cu si. Hopi danki pa acompaña nos awenochi y nos ta despedi di bo. Laga bo sigur nos bay tin musica atrobe pa asina nos alegra bo anochi y djaranson cu Dios su poder nos ta. Pasa un feliz nochi, te cu djaranson, cu Dios duna bida y salud. Bye bye. Drumi dushi. Importante de armonía y por alabar Señor. Nos bendicionar, nos bendicionar, alegría de nos alma, nos bendicionar, bendicionar, nos bendicionar, nos bendicionar, alegría de nos alma, nos bendicionar. Oh. Es un dulce melodía.